Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли федераци программине малашне улшӑнусем кӗртӗҫ. Вӗсене Мускавра иртнӗ Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӑна пирӗн республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Авӑн уйӑхӗ тӗлне Раҫҫей регионӗсенче пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчи халӑха куҫарса пӗтермелле. Анчах ҫак лару-тӑру пур ҫӗрте те ӑнса пымасть. Амур облаҫӗнче, калӑпӑр, ҫывӑх вӑхӑтра 300 пин ытла тӑваткал метрта пурӑнакан ҫынсен хӑтлӑ кил-ҫуртлӑ пулмалла. Пӗтӗмпе вара ҫак программа ӗҫлеме тытӑннӑранпа ҫӗршывра 13 миллион тӑваткал метр лаптӑкран 860 пин ҫынна куҫарнӑ. Паллах, пурӑнма май килмен ҫуртсене малашне те шута илӗҫ. Вӗсен йышӗ тӗплӗ юсав программи пулӑшнипе самай чакасса шанаҫҫӗ. Анчах ҫак ӗҫе мӗнле укҫапа пурнӑҫламалли хальлӗхе паллӑ мар. Авӑн уйӑхӗ хыҫҫӑн бюджет пулӑшӑвне ҫеҫ шанма май ҫук. Ҫынсене пулӑшас тӗллевпе саккун йӗркине тепӗр хут пӑхса тухмалла, палӑртрӗҫ ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗнче. Чӑваш Енре халӗ 1750 ҫын авариллӗ ҫуртра пурӑнать. Вӗсене ҫӗнӗпе тивӗҫтерме 750 миллион тенкӗ кирлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, ку пулӑшӑва чи малтан йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пама тивӗҫ. Ку тата ытти ыйтӑва ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗ анлӑ ларура тишкерсе тухӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Ланкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.